Hindi ah. Wala na laman yan. Wala na laman. Wala na. Ito ay marunod ah. Kasunod, kasunod. Hindi ikaw. Kasi tatapos ko eh. Tapos lang yan! Wala ako eh. Si Daddy, si Daddy. Gusto kay Daddy. Ayusin nyo yung... Bagong bago. Pila nyo! Bagong bago. Ayos na, sige. Sige. Kasasagot ko lang ano. Ano singular? Puses. Octopi. Nakaligtas na. Tatay, lubog mo na mukha mo! Tawag mo yung 50. Wag mo na. 50. Pang kuwerdas. Carry on. Nucleus. Nucleus. Nucleus? 5. Atom.